Dr Alwena Morgan ydw I, rwy'n uwch ddarlithydd yn Ysgol Feddygaeth Prifysgol Abertawe ac rwy'n gyfrifol am y darpariaeth cyfrwng Cymraeg ar gyfer ein graddau israddedig sy'n cynnwys biocemeg, geneteg, gwyddorau meddygol cymhwysol, iechyd poblogaethau a pharmacoleg meddygol. Fy enw i yw Jeff Davies, rwy'n athro yn yr Ysgol Feddygaeth. Rwy'n ymchwilio mewn i afiechyd dementia, Parkinson's disease a Alzheimer's disease. Yn benna, mae gen i ddiddordeb yn y peptide hormon yma o'r enw grelin, sy'n cael ei gynhyrchu gyda'r stwmog. Mae'r hormon yma yn mewn i'r gwad ac yn cyrraedd yr ymenydd, le mae'n effeithio ar nerfgelloedd, i amddiffyn y nerfgelloedd yn erbyn toxins. Felly, mae'n ymchwil i gyd ymwneud â'r hormon bach sy'n cael ei cynhyrchu gan y stymog pan i chi'n teimlo'n llwglyd o'r enw grelin. A mae'r agwedd mwy penodol sydd o fwy o ddiddordeb i fi yw'r ffordd mae grelin yn cael asid brasterog bach wedi cael ei rwymo iddo fe. Ac mae hwn yn bwysig iawn i actifiad y hormon ac i sicrhau bod e'n gweithio, bod e'n cael yr effaith buddiol yma ni wedi gweld yn ystod cyfyngu calorïau. So mae pob ar y braf ni'n wneud yn mynd yn ei cam yn agosach, tuag at ddeall sut mae'r ymenydd yn gweithio, sut mae'r celloedd yn gweddill y corff yn effeithio ar yr ymenydd. So ni'n gobeithio bod mewn amser byddwn nhw'n dod i ddeall sut mae'r ymenydd yn gweithio a beth sydd yn mynd o le mewn afiechydon fel Alzheimer's a Parkinson's disease. Mae sawl agwedd i gael ei gwaith y lana ac un rhan ohono fe yw datblygu methodoleg newydd ar gyfer canfod gwahanol mathau o grelin, fel bod e'n gallu cael ei ddefnyddio mewn ysbytau mwyn cael diagnosis o dementia ac hefyd ei ddefnyddio fe fel biofarciwr i dilyn cwrs yr afiechydon hyn sydd yn gysylltiedig gyda dementia. Mae prosiect Lwgt yn wneud edrych ar effaith grelin a'r proses yn ni'n galw yn autophagy. So na beth yw hwn yw ffordd y gell o ailgylchu rhannau o'i hunan. Ac eto effaith hwn ar chlyfydau niwroddirwyol. Mae'n hyfryd cael sgwrsio â myfyrwyr trwy'r Gymraeg. Yn y laboratory hunan, trin a thrafod, aml yn gweld bod y myfyrwyr yn lot fwy parod i gyfrannu trwy'r Gymraeg. Ni hefyd yn trin a trafod gyda cleifion, a pobl sy'n cymryd rhan yn rai o'r arbrofion ni'n wneud. A ni'n ffindo hefyd bod nhw yn hoffi'r profiad o sgwrsio trwy'r Gymraeg. Fy enw i yw Luke Roberts. Rwy'n dod o Gastell Nedd ac es i Ysgol Gyfun Ysglyfera. Nes i astudio gradd biocemeg ym Mhrifysgol Abertawe. Ac rwy ar fi'n gorffen doethuriaeth ym Mhrifysgol Abertawe hefyd. Enw i yw Lana Thomas, es i Ysgol Bryntawe, a wedyn nes i gradd o fewn biocemeg a nawr rydyn wneud PhD am Mhrifysgol Abertawe eto. Dywysais i biocemeg fel gradd israddedig, achos o'n i'n mwynhau dysgu am biocemeg ar lefel A, ac o'n i'n moyn deall mwy am metabolion a llwybrau metabolaeth a sut mae metabolion yn rhyngweithio yn y gell. Nes i dewis y pwnc biocemeg achos dwi'n hoffi'n edrych ar chwybrau cymegol o fewn fodau dynol a gweld sut gallwn ni gwella cyfleurau meddygol. Mae yna sawl reswm pam mae'r gallu wneud biochem trwy'r Gymraeg yn bwysig. I fi, mae'n bwysig achos o'n i'n dod o teulu sydd ddim yn siarad Gymraeg ar rigl. Felly o'n i'n rhoi cyfle i fi i gadw fy iaith ar ôl gadael yr ysgol. Hefyd mae'n dda ar gyfer hunan datblygiad, mae'n dda i dysgu terminoleg a prosesau trwy dwy iaith yn lle un. Ac nid i fi hunan ond ar gyfer myfyrwyr eraill sy'n moyn symud ymlaen tuag at meddygaeth. Mae'n dda ar gyfer nhw fel bod nhw'n gallu sefydlu perthynas gwell gyda'i chleifion. Mae'n pwysig i studio fo'n Cymraeg. Nes i holl gyfod addysg o fewn gyfrwng Cymraeg. A nid oedd teulu fi yn siarad Cymraeg, felly dwi'n teimlo fel cadw'r pwnc yn y Cymraeg yn helpu fi, a mae'n pwysig iawn i'r Cymru i cadw'r Cymraeg. Dyma'r math o arbrawf histocemeg rydyn ni'n defnyddio yn ein labordy bob dydd. Rydyn ni'n defnyddio tafellau tenau iawn o feinwe ymenydd llygoden ac yn golchi'r tafellu mewn hylif helenog 2 waith ac yn siglo nhw i wneud yn siŵr i bod nhw wedi golchi'n iawn. Wedyn, rydyn ni'n ychwanegu hydrogen peroxide
ac aros am 20 munud, mwyn rhwystro y dweithiau nad y'n ni angen. Golchi eto yn yr hylif helenog ac ychwanegu sirwm gafar neu asyn mwyn sicrhau nad oes unrhyw adweithiau nad y'n ni eisiau. Proses o'r enw blocio. Yna rhaid i ni ei gadw am 2 awr. Rydyn ni wedyn yn magu'r sample gyda gwrthgyrff penodol rydyn ni am ei ymchwilio. Yna magu'r sample eto dros nos. Bore wedyn, mwy o olchi a magu gyda gwrthgorff arall. Yna, rydyn ni'n ychwanegu 2 cymegin pwysig at y meinwe. Diaminobenzidine, sef dab, ac oxidase glwcos. A chroesi bysedd bod yna ganlyniad i'w gweld. Os mae canlyniad positif, mae'r meinwe yn newid i liw llwyd brown. Rydyn ni wedyn yn rhoi'r tyfellau meinwe ar sleid gwydr a gallwn edrych ar y sleid dan microsgop y diwrnod wedyn. Mae'r broses gyda llawer o elfennau bach pwysig, a'r nod yn y pen draw yw gweld sut mae proteinau gwahanol yn ymateb yn yr ymennydd, felly gwerth y drafferth. Beth yw'r peth gorau am fod yn wyddonydd? Chi'n dysgu am rhywbeth newydd pob dydd, a chi'n ehangu ar eich dealltwriaeth o popeth, really. I ni'n gwella'n dealltwriaeth o sut mae celloedd yn gweithio, sut mae moleciwlau yn gweithio, sut mae'r corff yn gweithio. Ydych chi'n gorfod bod yn ofalus gyda chemegau? Mae'n holl bwysig fod ni'n ofalus iawn gyda'r cemegau ni'n defnyddio. Mae yna nifer o peryglion yn y labordy ac mae'n hanfodol fod ni'n ymwybodol o beth maen nhw. Pam ych chi'n dwyso menig? Mae'n bwysig fod ni'n gwisgo menig mwyn amddiffyn ein hunan rhag roi'r cymegion peryglus rydyn ni'n defnyddio yn y labordy. Beth ydych chi'n hoffi bod yn enwog am ddarganfod? Ond bydde fi'n rili hoffi darganfod biomarcwyr i dementia. Dwi'n teimlo fel mae pawb yn nabod rhywun sydd wedi cael ei effeithio fel dementia, felly mae'n rhywbeth dwi'n wir yn teimlo fel dylsyn ni ffindio. Ydych chi'n hoffi gweithio mewn labordy trwy'r dydd? Wrth gwrs, rwy'n mwynhau bod yn labordy. Rwy'n yn gweithio o gartref am sbel nawr ac newydd wedi dod nôl i'r labordy ac rwy'n llawer llai diflas na beth o'n i. Ia, dwi'n caru gweithio mewn labordy. Dwi'n teimlo fel pob dydd. Mae hawl gyda fi datrys problemau gwahanol a dwi'n gallu gweithio gyda pobl fel Luke.